García. Me recomendaron con Carlos González, muy buen quiropráctico. Yo vine porque traía problemas en el cuello y me resultó muy bien. ¿Es la primera vez que has ido con un quiropráctico, Anselmo? Sí, es la primera vez. ¿Has ido con terapistas de masaje? ¿Te han hecho masaje? Sí. Y eso ayuda, se siente bien. Sí, sí, Pero sí. nunca habías ido con un quiropráctico. No, nunca había ido. No sabías de lo que era la quiropráctica. No sabía. ¿Y ahora qué piensas de la quiropráctica? No, pues que es muy bueno eso. Ok, gracias.